Kya leboha ntate moetapele, kopa le dumile ntate. Nnete, setjhaba, ha ho be jwalo. Ntumeleng beng ba ka ke phethe moetlo wa lekgotla la Congress ka ho hlomphe moetapele wa lekgotla Ntate Matsieng Maseru, ke hlomphe motlatsi wa hae Ntate Letsosa, ntshwarele mme Matsapakeno o dutse pela Ntate Matsapang, mme Matsapang keno o dutse pela Ntate moetapele, ke ya mo hlompha le yena, ke nto hlompha Ntate motlatsi wa moetapele Ntate Letsosa le ditho tsohle tsa komiti e kholo tsena tse emeng ka pela seboka, mme ke hlomphe mookamedi wa lekgotla la mafumahadi le komiti ya habo, mookamedi wa lekgotla la batjha le komiti ya habo, baokamedi ba di-province le ditho tsa dikomiti tsa di-province, badulasetulo ba mabatowa le dikomiti tsa bo bona, badulasetulo ba makala le dikomiti tsa makala, badulasetulo ba makalana, dikomiti tsa makalana le ditho tsa dikomiti tseo. Ke nto le hlompha lona borumuwa bo teng sebokeng sena, mme ka tsela eo ke re ho lona nnete, setjhaba ha ho be jwalo. Ke tshwanela hore ke qale ka ho leboha hlomphe moetapele ha a nthuma hore ke tlo bua le komiti ena ya lekgotla e ntjha, mme ka nnete ke etsa jwalo ka boikokobetso bo boholo mongaka. Banna le basadi ba heso, re bile sebokeng sena ho tloha ka Labohlano, ra mamela puo e mahlonoko ruri eo moetapele a butseng seboka ka yona, mme re sebeditse ho fihlela mona moo jwale komiti e leng ena ka pele ho rona. Taba ya pele ke hore ka Labohlano ha ke bua mona, ke ile ka le tshepisa hore e tla re pele seboka sena se fela, ke tla le bolella kgaolo le temana ya taba tsane tseo ke neng ke bua ka tsona tsa hore thakangwaha ha di halalela mesaletsa le yona e jwaba. Bana le dibebele mahabona a le fihla tle le phetle bukeng ya Baroma kgaolo ya 11 temana ya 16, Baroma 11:60, le tla fumana taba tseo tsa hore thakangwaha ha di halalela mesaletsa le yona e jwaba. Mme ke ne ke bua taba tseno hobane ha ba tla hopola re ne re tshetseta taba ya e bueng ke moetapele ya hore re le sika rona ba kajeno, re le sika la mofuta wa makgotla a dipolotiki o bitswang Congress. Ka kotloloho
re le sika la Mothehi le thaka tsa hae tse hlalefisitsweng jwalo ka pina ya lekgotla e bolela. Mme jwale lona ba nkang boetapele kajeno le le komiti e kgolo, ka nnete ke tshwanela hore le pele ke bua le lona ke bue le seboka sena ke leboha la studio wa diboka hore o bile le seboka se setle seo se tsamaisitseng hantle, mme le bohle ba ileng ba abelwa mosebetsi ba sebeditse hantle. Re tla utlwa komiti ya diqeto hore na yona e fela e utlwile hantle hore na seboka sena se ntse se reng na, ha ite ka tlaleho ya yona qetellong. Ha ke tsebe hore na ke hobaneng ntate moetapele fela ka mehla ha re ya sebokeng iba bo marata helele ba tla bolela ka mokgo ilo ba seboka sa dintwa, seboka sa dikarohano, empa ka mehla ebe madisi ha fihla sebokeng a sebetsa ditaba tsa ona ka kgotso, a swabisa dira jwalo le kajeno. Mme ke lefa tsweko tabeng eo banna le basadi ba heso le batho ba nnete, ha le batho ba mmampedi jwalo ka ha lepetjo la rona le bolela re ana nnete. Mme taba eo e tshwanela hore e bue le lona ka mehla yohle ha le sebetsa ditaba tsa lekgotla. Mme mona sebokeng se seholo jwale re ne re fihlile sehlohlolong sa tsamaiso ya lekgotla. Ha hona ho ka hodimo ho seboka se seholo tsamaisong ya lekgotla la Congress. Mme jwale seboka se siya hlomphehi moetapele le banna le basadi bana ba emeng ka pele ho lona e le komiti e kgolo. Hona ho bolela hore ke bona ba salang ba tsamaisa lekgotla lebitsong la seboka se seholo. Mme le tle lo bala lengolo la motheo le tla bona moo ho thweng diqeto tsa seboka se seholo di tlama setho se seng le se seng. Ka ho tshwana le diqeto tsa bana ba salang ba sebetsa lebitsong la komiti e kgolo, lebitsong la seboka e leng komiti e kgolo, diqeto tsa bona di tlama setho se seng le se seng, di tlama methati yohle e ka tlase ho bona hore di hlomphuwe, di phethahatswe. Ha le ka la tshwara tsela eno le tla boloka boleng le sebopeho sa lekgotla, mme re tla sala re hlompheha re le lekgotla le leholo la dipolotiki ka hare ho naha. Seboka sena seo banna le basadi bana ba kgethwang ho sona ho etella pele lekgotla lena la puso ya setjhaba
Democratic Congress se fihla hoja batho pula di le ka mahlo hobane bohle re ne re dumela hore dikgetho tsa la 7 kgweding ya 10 di tla re tlela le tlholo e be re theha mmuso empa ha ho ba jwalo. Jwale ke re ho lona re lekgotla le anang nnete, re lekgotla le dumelang hore setjhaba ke poho, mme taba eo ha se bua fela, ehlile e tshwanela hore e bonahala e phethahala ha re amohela diqeto tsa setjhaba le haeba re ntse re na le kgwao kae, mme re fetse ra etsa jwalo. Moetapele wa rona o ile a hlaha a amohela hore RFP e hlotse dikgetho, mme a lebohela moetapele wa yona mohlomphehi Samuel Nsogwane Matekane eo kajeno e leng tonakgolo ya Lesotho. Jwalo ka batho ba nnete, lona komiti e ntjha kajeno le etella pele lekgotla la batho bao ha ba amohetse empa pelo di ntseng di le bohloko, hobane ntse re sita ho utlwisisa nnete ya sala yona, le nna ke e mong wa lona ba sitwang ho utlwisisa hore na ho tlile jwang. Le ha ho le jwang, taba ya ka ho lona kajeno ke ho le lemosa hore le tshwanela hore le etelle pele ditho tsena tsa lekgotla ka methati ya tsona kaofela, le eleletse hore le tshwanela ho ba le mamello e kgolo hobane le etelletse pele batho bao dipelo tsa bona di ntseng di le kgubedu. Empa boikarabello bo boholo jwale bo ke bo supang bo le ka pele ho wena ntate moetapele le banna le basadi bana bao ba etellang pele jwale komiting e kgolo, ke hore hona maemong ao le tshwanela hore jwale le etelle pele lekgotla ho tloha kajeno, le etelle pele lekgotla leetong la ho ahlola dikgetho tsa puso ya dibaka kgweding tse 2-3 tse tlang. Nnete re tshwanela hore ka boetapele ba lona jwale ro bontsha setjhaba sena sa Basotho, ro bontsha lefatshe hore na DC semelo sa yona sa mofuta ofe, hore re lekgotla le phelang mane makaleng moo jwale bahlomphehi makhanselara ba kgethwang teng. Ke bona thumo e kgolo ntate moetapele ya komiti ena ya hao e le hore ha bosiyo bo esa o etelle pele leetong la ho ahlolela DC dikgetho tsa puso ya dibaka, mme re tle re etseng jwalo ka tsela e sa tlo belaetsa mang kapa mang, ha re bontsha hore setjhaba e fela e le poho. Taba ya bobedi e ke supang ke hore banna le basadi ba heso
komiting e kgolo le tshwanela go elellwa ka mehla gore ha le le komiti e kgolo le apešitse maatla a kgaleng mme le tshwanela gore le aphethe boikarabelo bono ka botshepegi bo bogolo le kgaleme methati e ka tlase go lona ha e sa tshware ditaba tsa lekgotla hantle empa le kgaleme ka thata empa e le ka mamello le ba otle mohlare le ba tataise ka lengolo la motheo la lekgotla mme ha ile ha komiti ena e kgolo ntate moetapele e ka ya jara boikarabello bona bo e bofuwang ka nnete mme ya tataisa methati e ka tlase ho yona komiti tsa di-province, komiti tsa komiti e kgolo ya mafumahadi, komiti e kgolo ya batjha, komiti tsa di-province, dikomiti tsa mabatong ho a fihla makaleng hantle ha e ka ya tataisa hantle re tla hlola dikgetho tseno tsa puso ya dibaka ke bona e le yona phephetso e kgolo e ka pele ho komiti ena ya hao hlomphe moetapele mme e se le taba e potlakileng haholo e ka pele ho lona ho feta mona ke rata hore ke re ho lona ha le etella pele setjhaba se ke la sheba pele fela hore le baetapele jwale le shebile pele le etelletse pele le ne le hetle ka morao ka mona bona ba le baetelletseng pele ba ntse ba le teng na ka morao nna ka mona ka tsela eo le tla sala le bopile bonngwe ba lekgotla hleletse tla mathata ho tloha hona komiting mona ka methati yohle ho theohela ka tlase mme taba eo ke e supang ke re jwale ke phephetso ya bobedi ho lona ke hore banna le basadi ba heso komiti e kgolo e nngwe ya dintho tseo nna ke di elelletsweng mme ke e supang ho lona e le phephetso e kgolo ke hore le tshwanela hore ha le dula fatshe le etsa meralo o hohle etsa moralo wa hore na le kena letsholong la dithupelo ka lekgotla ka pele ha kae taba ena ya dithupelo ka bomadimabe re ile ra batla re roballa ka nako e telele mme ya bonahala ha o sheba hore na batho jwale bao e leng ditho tsa lekgotla ba forotlela hakakang ha ba tsebe tsamaiso ya lekgotla hakakang ho a bonahala hore jwale batho bana ha ba hle ha ba utlwisisi hore na ke ditho tsa lekgotla la mofuta ofeng ke hobane re ile ra roballa taba eo ya dithupelo bona jwale ha le tloha mona se ke la ga e tlatswa e re jwale dikomiti tsa di-province di ntjhafatswe komiti tsa mabatowa di ntjhafatswe jwale tsona di bo ntjhafatsa dikomiti tsa makala le tsa makala boipiletso ba ka ke hore hang fela ha mosebetsi ono o fela ntate moetapele le komiti ena ya hao le kene letsholong la dithupelo ha le sebetsa taba tsena tsa letsholo la dikgetho tsa puso ya dibaka le be se ntse le entse boapatisa ka taba tsa dithupelo hobane mono
mokhanselara a kgethwang teng. Mme komiti e nngwe le nngwe ya lekala ha ho nepahetse ho latela hore na sebopeho sa lekgotla se jwang. Komiti e nngwe le nngwe ya lekala e tshwanetse hore e tseba hantle hore na ka hara lekala leno ditho tsa lekgotla ke bomang, ke difeng, di kae. Ditho tse seng tsa lekgotla ka hara lekala la heno, monna le mosadi wa heso, o tshwanela ho di tsebe hantle haholo hore ba heso ke bane ha se ditho tsa lekgotla, mme ke hona moo mosebetsi wa hao o leng hona teng hore jwale o sokolla bao ba e seng ditho tsa lekgotla lekaleng la heno. Komiti tsa makala di tshwanela hore ha di tswa letsholo, mme di tlameha ho tswa letsholo ho kena lekalana le leng le le leng, ba tsebe hantle hore na ditho tsa lekgotla lekalaneng ka leng na ke bomang, bao e seng ditho tsa lekgotla ke bafeng, hobane ke bona batho bao jwale le rongwang ho bona, wa ba sokolla bang ba e seng ditho tsa lekgotla. Ba e ditho tsa lekgotla bona le tshwanetse go tsosa matshwao a bona hore ba tsohe, ba sireletse lekgotla, ba o kgetha lekgotla ha ba fihla dikgethong tsa puso ya dibaka. Maoba ke le ka go bonala se re tlwaetse taba ena dikgetho jwalo ka motshomi tlwaetse kgomo e phatshwana. Ke ka lebaka lena re tla mo bula hae ka letsatsi la dikgetho. Athe motho e mong le mong e leng setho sa lekgotla o tshwanela ho bona hore motseng wa habo maqheku le maqhekwana le ba kulang ba ilo fihla ditsing tsa kgetho. Nnete setjhaba ha o be jwang. Ke yona thomo eo komiti ena e kgolo e tshwanelang hore e tatamale ka yona ha e tloha sebokeng mona jwale e theohela methating e ka tlase ho ya lekgotla. Mme ka nnete ho latela sebopeho sa lekgotla la Congress ha ho a tshwanela hore ebe ho na le sekatana se ntseng se bina dikgetho ka pele ho rona. Ha sebopeho sa lekgotla se phela tate moetapele le lona komiti e kgolo, ha ho a tshwanela ke a pheta hore ebe ho ntso ba sekatananyana se fetang se fihla se bina dikgetho ka pele ho rona. Hobane ha hona ba nang le sebopeho se kang sa rona. Le haeba ba teng, re tshwanela hore re ba hlole ka ho se phethahatsa, ka ho se sebedisa sebopeho seo. Mme ha se eme hantle, dikomiti di kgethuwe hantle, jwale di etsa mosebetsi wa tsona hantle, ke a pheta ke re ha hona sekatana se tshwanetseng hore ebe se ntse se hlola dikgetho ka pele ho rona. Ha ho le jwang, hlomphe moetapele, ke lebohela komiti ena eo ke tlo sebetsa le yona. Ke rata ho ba lemosa hore ke ka tshehetso ya bona ha o supiletse jwale bona ba tatamala ho theoha le ka sebopeho sa lekgotla wa fihla lekalaneng. Ke ka tshehetso ya bona lekgotla la DC le tlang ho hola le phele. Lena ho latela tlaleho yane re fumaneng ya Ramatlotlo, lena le thepa e ngata ho feta nako efe kapa efeng ha e sa le DC e thewa. Mme taba eo ha e a tla fela, banna le basadi ba heso, ha e a tla fela tje. Ke hobane moetapele a ile a tswa bosele
ha tsomela DC disebediswa, a tsomela DC ditjhelete. Ha e a tla fela tje taba e. Mme le tshwanela hore le mo tshehetse hore ka thepa eno ya lekgotla jwale re theohele methating e ka tlase ho hlolela DC dikgetho tsa puso ya dibaka le ho ruta ma-DC tsamaiso le sebopeho sa lekgotla, sepheo sa lekgotla. Ke ikutlwe batho ba bangata ba re re hlotse ke dikgetho tsa moetapele, mme ke qetela ka taba e. Ba re tjhelete e ile ya sebetsa haholo ya barui. Ba re barui mabatoweng a mang ba ne ba sa tshwara le diboka tsa boiketlo, empa ho bonahala hore e ka nna ya ba ho se teng ba ne ba kgukguna ka di-briefcase. Empa nnete ke hore banna le basadi ba heso thakangwaha ha di halalela mesaletsa le yona ya halalela. Ntse Mothehi maetapele ya kgabane wa Congress Lesotho o ne a re tjhelete tseo tsa bona le dinki, a re kgomo tseo tsa bona tse ba di sharang le dije fela ha ile vote yona nkonko go nwa ditadi le ba time yona. Hobane ha le fa motho e mong vote le rekisa ka boholo ba lona, le rekisa ka boholo ba lona. Ha eba tjhelete ena e kukunela pokotho tsa bona, jwale ba hafa ka yona mo yona le fela ha ile vote yona nkonko go nwa ditadi. Nnete setjhaba ao be jwang ke a leba ntate Moetapele se ke utlweletse monate jwale ke hore ke emise ona mona o nontaese hore ke lebohele banna le basadi bana ba kgethetsweng komiting ya kholo, ke ba lae, mme ke ba laya ka hore taba ya kgolo ya pele ke ho tshepahalla moetapele wa lekgotla. Taba ya pele ke re ke ho tshepahalla moetapele wa lekgotla. A ke le bona ba tje le mo fumana ka ofising, yena ha a kgethwa, le mo fumana santsa bitse ka ofising. Jwale boikarabello ba lona ke ho tshehetsa moetapele ka ditsela tsohle, mme le tshehetsa motho ya hlwahlwa haholo, ya seng botswa hohang, ya mafolofolo haholo. Ho tlo se ka ba ha etsahala re re ha a tswa mona, ne ke bone ho etsahala ka nako tse ding, ha a tswa mona ka letsholo la dikgetho ke fumana hore komiti e kgolo ha eyo ka morao yena. Le se ke be la mo betsa square, le se ke be la mo betsa square. Taba eo e ka mo fokodisa. Tshehetsa moetapele, tshepahallang moetapele, hobane ha le tshepahalla moetapele e tla ba le tshepahalla seboka sena, le tshepahalla boikarabelo bo seboka sena se le tshepelang bona. Nnete setjhaba